Pemirsa RSUD Kelungkung Kaaptiang digelis, nyagayang pelayanan berbasis elektronik. Para petugas mangde ngawigunayang makudang-kudang program database, sekadi e-resep, e-rekam medik, miwah e-antre, sani mapaiketan dadosiki mangde sayan dengan keselahin. Bupati Kelungkung Inyoman Swirta ngawadarang pelayanan kesehatan antuk ngawigunayang digitalisasi sekadi inucap kaptiang sida nincapang kualitas pelayanan majang krame. Beciknya nih panglimbakan digital mangde kemargiang melarapan inovasi ring sajeroning nyokong kualitas pelayanan majang krame sayan becik. Bupati Swirta mastikayang samian bage ring RSUD Kelungkung sida digelisang ring pemargi punike antuk penyayuban Direktur Sani Anyar. Pai ketandani dahat nyokong makudang-kudang pangupaya samian OPD sani sida nyokong panincapan ayahan majang krame. Punika mawinan dani nyokong OPD antuk ngelimbakang ayahan elektronik anutin amungan suang-suang. Asa punika taler pai ketandani ngaptiang samian petugas kesehatan mangdes tata maut saha nincapang kualitas ayahan majang krame ring sajeroning ngawi gunayang piranti teknologi digital. Lianan punika Bupati Swirta nyokong proses finishing gedung rawat inap interna miwah gedung perawatan bedah tur sarana prasarana nyani sida digelisang. Selantur nyani pacang kawawin malih 100 bed. Pawawan inucap kaptiang sida ngeruruhang pemargi ring ayahan sani kaicen RSUD Kelungkung. Bagi Bali Pos Nguningayang.